Dapay 4 minutes, awampay tipay, rabi malumpay laang. Nembaga malum tayo apo. Pagyamanan tayo ta, medyo na inayon na ti agtudo. Tapno makatalon, dagiti kakabsat ng runa, dagiti na nga itong lugar ka adupay laang ti haan nga nakatalon. Daday din na panteri na upan, dagiti mo, di naman mo agraap. Amo yung mga kati agkamusan. May haan. Agkamas in English, remove the weeds. Da kami sakbay ka nga graap iya ayan me. Ti umuna nga umawayan ti dagiti babbarito kada ubing babalasan kada dagiti ang makamogram. Umuna kamus ko nami. Agit katiruot niya. Tanarigat ngamin ti agrap hanga basta-basta ka amin ka maawis nga graap. Ano mo agtugkal, no, semokol ta saka, mga agatras madi. Baddek ka nga baddek, ay nakakarkarong mga glinya di jara mo ta, di itokot mo kang kargaan man di pitak nan, kada bumannasak, kada, da kami, namisan na pangkam nagraot, ay nagkamus, kamus namin ti umuna kanya, high school kam, idi ka, hanggang pala unay makipakyaw ti raot. Nga agsursuro kang pala, ang gati umuna kamus ko nami. Kumapang ka magkamus, na minsan, na paano nagkamus, na third year high school laksa. Tapang ka magkamus idin. Sabado, basta Sabado idin o pa nagkakamus, mapangkam agkamus. Katata, DJ sumangputak, agtataot na idiinang ko. DJ amuyo ti sweldo mi idi. Dati 5 a papel plus 2 piso kinsa labi 850. Daya yan naabutan mi diyan naabutak ti makikamus nga half day 850 ti tangdan kindisok ijan ti bigaon na nga agtataop day diinan kakunana kukwamon taamok ang awan siyempre na tayo day di amang min kaawan at ti makwarkwarta balon mun to nga mapan agbasa daya iso nga no panagkakamus kaya po kastoy panagtutudo nagkamkamus ka no nangaton DJ pagayan mauray ka lang nga masulag nga dana na hanarigat mo nga gawatan at danto mo dito nalukay tisikat na agal alud ton napakayang ton yung pagay pagpagnaan na nga pagkamusan ta haan nga makatugaw hanga makagawatan agas laad mo dito agkamus nga nadusay naputid nga agpay sa amo na iramutan sumursurot tumala nga agtubtubo tinarigat nga kamusan daytay tantan nawag ko nami no kasta kadadakkel ti pagay kas jemot ti kadakkel na nataytayag labasit narigat mo nga ilasin ti tantan nawag ken kas lapagay la ti itsura nang minto nagtubon sa balin ket no apaya nga tanga wan trigo ko nato yun trigo ko nato kas la trigo nga min nga mahambang nga trigo ke no panunutan tayo apaya nga tunggal agdagraep Piakit tatan at ada ti pag-spray dati pagpatay ti ruot na laing damot at jela ruot ti matay hamma di bagay niya. Ada ka mang pag-spray ta aming itis mo sa laeng ti ma agkulaps kasi kung ada ka mang pag-spray ka mapili na ko ma dagiti tay itis mo sa laeng di ko kadagiti nasayaan. Maya nga tanya no dati ko mada pag-spray ko man agpiesta tayo imay aming nga tao. Isprayan talaga tayo chismosa lang ang babaliktad da. Pinaglaing man niya pag-spray nga dahil awang kas Jimmy Idi, may naabutan din niya pag-spray nga. Tatalaangan din niya. Na pag-spray da, pa'y sumat, tilaang matay, tilaang ruot. Siyat ka mga pilyan niya, nagiti tatangan mo kay kayat ka. Isprayan ka. So dalat agtulang ko mga ganun. Panagkakamas, apay nga tanga. Ano da tayo? Di mo't saya atin tayo mo't nga iraap niya. Nang mabalbalin ka, nadagduma ka, luglugan palungsutan ko na tayo pwede ital-talo dahil tayo ni kuligligan tayo nga mabayagan, malungsot na tayo bukol. Ngam into no pa nagtutubok at dada mo lata. Kadi niya pangarik niya po Jesus tata, nagmayat, nagipurpurwat ti bukol. Ada nagdiso ti sisiitan, ada nagdiso ti kabatuan, ada nagdiso ti basit ti dagana, ada nagtubo ngem natay. Ngem di sa bali nga pangarig iniramat ni Apo Jesus dagiti adalan na idi agtubon. Addamot dagiti nagtubo nga ruot.
Kanya ti kuna ni Apo Isos aramid ti kalaban dayta kuna na. Kakaya mo tayong kamparutan haan baka mairaman dagiti nasayaat nga mula. Tay kanya dade tay kanya iti pangawag tayo kumaridi ayan tayo. Insubor wano inya ti pangawag tayo datay impurwakan. Ang pangawagan? Insubor ay niya ganda tay in warsita latan at nya sabog won. Kano insabog talaga narigat mo akamusan ang insabog at awam mo ti pagbadakam. Kakasya kanya dadi ka mo maalad din sabog. Kanya da. Kuna ni Apo Isos, apay nga idinagmula tayo ka nasaya at mat kunana. Kaapay tatanga adda nagtubo nga. Kuwa kabayatan ti pan naturog na kunana adda napanti kalaban. Nagidisso ti nadakis nga bukol nga pangdadael kalakas di intay income ikatan ko na nakahaan bayan nyo agtubo da ta bayan nyo ta agtubo da ka ikatan to dagiti agani ko na da kano daw ti pangarig na no yung kitaan tayo ti explanation na dahi ti agipurpurwak ti bukal ituloy tayo nga basaan dahil ko malibro ni San Mateo na ituloy tayo nga basaan dahil ito 1 to 9 dato ituloy tayo giten nga pa onwards kuna na dijay imbaga na meaning na nga ti Diyos iso ti agipurpurwak ti bukal dagiti bukal iso ti sao dagiti tattao ay dagiti daga iso ti puso ti tao nga pagdiswan na kano nasaya at ti impurwak ti buhay ni Apo Diyos nga bukal kadi nagsaya at kumaamin dadda kanya tayo haan nagsaya at kumaamin ti puso tayo. Managayat, napakumbaba, mamakawan, agserbi nga awan ti kaskaser na, kitaam nga isakit ti padam nga tayo. Sungor ti impurwak na kanya tayo, dagiti nga apay nga rod nga adda na ka, nailaok nga, gurgura, saksakit tinakam, panagim bubukod, agibalbales. Kanagsaya at mati impurwak ni Apo Isos nga bukal. Apay nga rod nga adda madina. Kakuna tayo, laaramid ti kabusor. Kukuna tayo, haan laeng angatangan ni Apo Isos ti, ay nagipurwak, kalpasan nga gipurwak, at damot gumiga into nakaturog nga tamot na po into no nagsarda nga nagipurwak, at damot mangsar-sar no nga mangipurpurwak ti madi. Kanagsaya at kuma, no at damot pag-spray tayo, nakaslagi pag-spray ta, kadagitay madi, nga puso, tamasubsuban, taagtubo nga nasaya at dagiti imulan ni Apo Isos. Kinagsaya at kumano, kamusan tayo mo, di puso tayo, nga ikatan tayo dagiti, madi. Katikaro na ka, katoliko ka, kristyano ka, one father, makimismisa ka, one. Apay nga rog nga, ada ka gurgurang pakawanam, hanya ka mo father, narigat. Katoliko ka, one, kristyano ka, one. Tulungan ni kabsa mo, di ka arubam, dahil nangruna dahil mang chismis kanya. Madi, father. Apay nga adda madi nga kaslaruot, adda pay nga adda madi nga bukilat nga agtubtubo. Kano daddo, mapantay agkamas, kitaan nyo na nga nasaya at di agkamas, puuden na, pulsutan na ko na, adda na tali jay ramot na. Agtubo na jay, sumurot nga sumurot. Kano kasi mo di puso tayo, nuhaan tayo nga amo, kasla ko madya tantanawag ko na tayo, kasla trigo ko na tayo niya, maratrigo. Kinuhaan tayo madlaw ti pagay kenday jay, kasi di magkanya tayo nadaduma. Nuhaan tayo madistinguish, di nasaya at kinmadi. Hantay nga amo no niya ti ekatan tayo. Nuhaan tayo nga madlaw di nasaya at kinmadi iji puso tayo, ti amo mo no kinarit dakan, ti amo mo no hamo nga no nga nasaya at di pundasyon ti kinakristyano no kinarit dakan, kumarkarit kamutan, baka isod ipagarup mo nga mga abak dayjay. Tabasol na mat, father, basol na mat, balsik lang Bakit iba nang ipagarup tayo ko osto dayjay nga, bak hantay madlaw nga madi. Anya dagitay kaslahantay madmadlaw nga maikontra iti kinakristyano tayo. Dagitay, dayjay. Basid lang medyo ulbod ko, father. Uray ako ulbod to lata.
Manang, umutangak man kani awan pagbayad ko di ko, Diyos ko, awana, nga ma-hospital di ko, ay awan kwarta, kumari talaga, ading, awan, pulos, at damang agpaiso. Kala ko madatay, sinayaat ko lang, i-explain mo nga, at dana ba, bati akwartak nga, nakaalat mo, gami niya kastoy, igatang kumuti ko, kaya maawan anak mo, taning kamala sumublat, sa bali ko nam, ng timang kanta ulbod mo, ang muda magarod nga, naglako ka, muda magarod nga, naglakwam. Kaya kala ko, no, DJ ti bagbagana, uri ti puso tayo mo, no daddo masapol ang makamusan. Tapno agwaya DJ pagay na agwaya DJ imulan ni Apo Jesus nga sa ukan nga tayo anya dagito sa una mensahe ti panagayat, mensahe ti kinapakumbaba, mensahe ti panagserbi, mensahe ti panangiwaragawag iti panagbiag tayo no daddumaha ang agwaya daytoy no adot ruot na anya dagiti ruot na no dadduma kadimpay makita di pudpud no apagay yon na maajay na pudpud no nga bukulan anya ti makikita mo root nga dagitay kinatangsit saksakit tinakem gorgora panagibalbalas nga hanga mama putputput nga daytay kasla talaga nga no kung mabalbalin ka kaya mo ka mga abaklata awan mayat nga agpa ay sos kinaman naging bubukod no daduma ka no hantay amo hantay madlaw di ruot na hantay nga amo ti kamkamusen tayo uray ti ko na tayo uray nga tano kristyano tayo nga timmangken uray nga tano devosyonado uray nga tano punwem ta balay mo ti bulbulto kada San Santo Rosario no haamo nga kamusan haanto pay lang agwaya haanto pay lang agplasta kasano ti pananya ti panang kamusta nga iso di balbaliwan di wagas ti panagbiag at kumpisar ta mapakawan dumawat ay ti pambakawan kini Apo Dios dalusan ikatam dagiti bayas ti panagbiag mo ngano detay adda tao nga detay ilang langim gaputan na pasaktan nakabasit ka at dabayas mo kanya na ay sos apo ko ruot adatang hanga mga pagwaya di sa una. At dabayas mo iti kay kabsat mo nga daytay gapotaham mo nga kaalaan mo no daytay han ka pinagustuhan kad dabayas mo ay sos ruot adatang haan nga makatulong. Iso nga dagiti atip no ma iso nga wakni tam tapusong garo kamusan tayo dalusan tayo. Tapno agwaya nagpintas pa dato ini kunana dito ebanghelyo nagdiso ti sisiitan kitaan nyo anya dagiti siit ti puso haang nga agungar nga matay anya dagiti nadamog nga daga so dijay no umay sa uni Apo Dios amuyo ti sa uni Apo Dios kakabsat o lakan nyami kuma pangkam agrit nagkaritrit mi nabiit uray may sa DJ manggag mo nga balikas sa uni Apo Dios no na nabunga dita puso mabalin na nga balbaliwan kabiyag mo ore dinanggag mo amin no awan ti immunag ay kaawam mo itlat ma kastimot kanya tayo ore adot misa tayo ore no kanayon tayo makimisa no awan man lati umunag awan man lati sumabit nga agbunga dita puso anya nga ti mama ay na ore kag inaldaw ka nga makimisa agdenggag ti sa uni Apo Dios no awan ti agplastar nga maimula nga mangbalbaliw awan lata tanasamot nga rod hanga agplastar iso nga daytoy ti aw-awisan na daytoy nagmayad daytoy pangarin nga Apo Dios nagipurwak ala ka na napuntaan ka ti bukal ti sa una siguradum adda mo la pagyanan na no pinurwakan na ka ni Apo Jesus tinasayat nga sao baka addamot mang purpurwak nga sa bali baka adumot ipurpurwag niya sa bali among dadum na ni data tita ka arubam nga mangpuy-puy sunta panunot mo ay na dito ay talaga kastala data uray kamismisam ko nasyak data katatangsitan di mantanas uray ka mismisam no daytay adamot daytay ti katungtungtong mo kadagitay poison nga tattao nga dahil nilubong mo nga daytay ko ay sos apo adami daytay agparnoy ti sabali nga sarsarita kun ay amom ti kunana kati kabukbutan nga karo ba dagay ay daytay ko man daytay uy amom ti kunana uray awam magayam imbagbagana apan nang tumot ibaga jibangir ado kasi nga tattao kada ko mapag-isprita yo tam kaslada gas nga kuri paspas nga madima uy amom ti ko ay dagay ti poison no daduma di sa uni Apo Dios abaken dagitoy
Isa una ko makauri no kaya mo ti agbalbaliw ko no nakita mo si kaarubam nga dagiti ka. Agsubli di po ay awan ha narigat. Ala awis nakakabsat kamusan dalusan nagdiso ti sa una uray may sa mabalin na ka nga pasantuan. No adda dagiti toxic nga tattao ti lubong tayo ako na tayo nga han nga makatulong kanyo liklikam. Good morning, kumari, no? Kung ang hangma, iba niya na hamo pala replyan na sigurado nga. At the follow-up na day. Good morning, kumari, kung ijay group chat yun. Amo pala nga kung kanta sigurado nga. Baka awan ti good news. Hindi, mata siyempre, no, hamo nga maiturog nga liklikan na kaawan anariga. Nala, po, kaawis na. Nakasagana, kanayon nga, ipurpuruan na po Isus tibukol. Naganya po Diyos tibukol. Depende lang kanya tayo ng mga wat. Kanayon na nga ikan. Hindi ko na po. Ano sa bali nga, agi puro-puro nga dengdenggam kadagitay makapuison ki ay ka talaga aawan Ang lakarit na, sapay kumaton, agawid kayo itong wow, nawaya puso, kakamkamas, naabunuan, nagbunga nga nasayaat.